Вецей як 30 члени мотоклубох зоз општини Вербас одволали ше на обуку за мотоциклистох, хтору з нагоди початку сезони воженя орґанизовала Аґенция за безпечносц у транспорту Републики Сербиї. Тренинґи безпечного воженя ше отримую уж три роки и потераз их звладали 700 вожаче моторкох, а состоя ше зоз теорийней и дополнююцей практичней обуки на полиґону. Мали зме, овай, теоретску обуку и тераз будзе вонка ту практична. Овай, значи, то нє лоша ствар. Почим, овай, вше кед почнє сезона, значи, овай, вельо моторки єст у саобрацаю. Людзе, овай, поготов возаче, овай, автох нє меркую на нас. Значи, тераз будземе вежбац практично, овай, як да избеґнєме, овай, даяки ризични ситуациї, препреки и то. По законченю обуки и тренинґу шицким учашнїком подарована защитна опрема, а окрем Републичней аґенциї, у орґанизациї у Вербаше участвовали и Општински совит за безпечносц у транспорту и Транспортна полиция.